Pangrencana panincap tarip parkir saking pemerintah pusat katureksain kantun akéh manggihin pialang, sakadi kawéntenan angkutan umum sané akéhan sampun kaon kawéntenanipun. Makudang pangupaya kalaksanayang pemerintah sajeroning nees kawéntenan macet. Manut Ketua Organda Provinsi Bali Edi Dharma, macet dados geger Bali pamekas ring Bali Selatan. Antuk punika makudang pangupaya kalaksanayang mangda krama nénten akéh nganggén kendaraan pribadi. Manutnyané panincap tarip parkir kendaraan wantah pamargi becik sané kambil pemerintah. Nanging kawéntenan kantong-kantong parkir mangda taler kawangun malih. Tentunya kalau tarif parkirnya naik, tentunya fasilitas ada, fasilitas parkir makanya. Jangan sampai satu badan jalan yang dipakai nanti menghambat satu jalur jalan pergerakan daripada kendaraan tersebut, ya. Semestinya ada satu kantong-kantong parkir, di mana kantong-kantong parkir inilah yang kenyamanan, keamanannya ada. Nah, ini yang menunjukkan suatu fasilitas yang, apa, diharapkan oleh konsumen gitu. Pelajar sané makta motor wiadin mobil sayan ngaonang macet ring Bali. Napi malih rikalaning para sisia sedek ka sekolah wiadin sampun budal saking sekolah. Antuk punika sarana angkutan sekolah patut digelis kapikayunin. Gung Krisna, Bali TV.